it's me Doriri dan kita mau unboxing lagi. Kali ini kita mau unboxing keyboard dari Pressplay. Jadi sebenarnya aku tuh udah lama banget pengen beli keyboard baru. Cuman kayak banyak pertimbangan, terus cuma dikeranjangin aja. But kemarin aku akhirnya memutuskan untuk udahlah harus beli. Soalnya yang aku pengen itu mechanical keyboard gitu kan untuk main game. Berhubung belakangan ini emang lagi intensnya untuk main game, so why not? Ini dia Essential 75 wireless. Kita buka. Cakep banget bro. Oke, kita ada covernya, dust covernya. Ini ada unitnya. Aku pilih yang hijau karena aku suka warna hijau. Kita dapat ini buku panduan. Terus ada stikersnya juga. Di utility box kita lihat, whoopsie. Oh, kita ada kabelnya. Dan satu lagi untuk keycap spoolernya dari Pressplay. Ini ada tulisannya Pressplay depan belakang, and that's all. Ini keren banget sih, kulit apa buatan gitu, istilahnya apa ya, aku lupa deh. Jadi ini buat nyimpen kabelnya enak banget karena udah disediain untuk supaya rapi gitu. Nice, unitnya ini dia. Here it is. Ini ada tulisan Essential 75-nya, terus ada kayak apa nih, ya itulah dari karet gitu. Next ada ininya, kakinya nggak cuma satu tingkat tapi 2 tingkat gini, yang bisa disesuaikan dengan kebutuhan. Terus ada knobnya ini. Oke. Suaranya enak banget sih, enak banget. Coba lagi. Semoga awet. Dan itu aja, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye bye.